Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matil iman tatimmus shalihat. Fa innakal haditsi kitabullahi ta'ala, wa khairal umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomatoa malebbikkeng iya engkae hadir pada malam hari ini, saya ucapkan terima kasih banyak atas undangannya untuk membawakan materi pengajian pada malam hari ini. Yang ketika Pak Haji Tahir menghubungi saya, saya baca temanya berat, teppa dua nalengnga. Nalettona haji, nalettona kurban. Harusnya ini dibahas dua kali. Jadi melo addampenga matu ku lebbi-lebbi wettue, kita sampai jam 9 malam. Pada purani kapang manre wenni? Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, barakka'na tadi Pak Haji mengundang kita ke rumahnya Pak Lurah makan malam. Insyaallah. Berat sekali. Tadi saya masuk, ibici memang na makkeda, kukira matu yase tudang, harusnya saya di situ. Tidak enak rasanya saya duduk ku yolona. Ya, ku yolona anak pesantren, de ga masalah. Ya, anak teman-teman, tapi ya, tomatoa maneng ki yoloku, tudang yase sika. Berat, berat rasanya. Itulah yang membuat saya agak-agak mempersiapkan materi lebih, apalagi di depan ada guru SMK Tanjung yang menghadiri langsung, Pak Haji Adi. Nalaporo sika matu ro riasero guru-guru bahasa Indonesia. Kada laingngi materinna si yang nabawakan di Al-Munawwarah Labessi. Materi yang kita bawakan pada malam hari ini bukan appaggurung, tetapi apparengngerammi lao pada ridi maneng tomatoa malebbikkeng, nasaba tentunya kita sudah melewati bersama, sudah melakukannya bersama, ibadah haji dan ibadah kurban. Yang tidak pernah berhaji, pernah melakukan umrah. Jadi ada bayangan-bayangan. Nantinya kita akan bahas satu persatu. Magina Nabi Ibrahim? Kenapa bukan Nabi Isa? Kenapa bukan Nabi Muhammad? Kenapa bukan Nabi Musa? Jaji akkamaka matu'na makkutana nana'ta ko bolae. Makkeda, "Nenek, kenapa itu Idul Kurban identik dengan Nabi Ibrahim?" Jawabannya adalah, Nabi Ibrahim adalah nabi yang diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diberkahi. Aga paddoangenna Nabi Ibrahim di dalam surah Al-Baqarah, ri lalenna geso'na Alif Lam Mim, nabacangekki biasa nana'ta ko mattarawe, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد. Majeppunna Ibrahim yalengngi pabbarakka lao ri Puang Allah Ta'ala, sala sewwanna aseng tau iya engkae rirampe ri lalenna sempajangnge. Ada dua nama yang disebutkan di dalam salat kita. Yang ketika nama itu tidak disebut, maka tidak sah salat kita. Jaji, de' naessai ro sempajatta narekko de'na ripoi ro asenna duae tau. Mappammula moro neneta Adam, sampai Fir'aun, sampai Nabi Muhammad, sampai manusia paling terakhir pada hari ini, apabila melakukan salat, ada dua nama yang harus disebutkan. Yang pertama, iyanaritu surona Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihissalam. Ipau ri lalenna sempajatta, mappammulaki takabbere, ipau mettoni asenna Nabi Ibrahim pada saat kita takbir. Maka de' gaga, Pak Ustaz, asenna koro ada. Sifatnya Nabi Ibrahim ada di situ. Yapa ko mattahiyaki manessa memenni makkedaki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim." Manessa engka pura lalenna sempajangngero. Manessa asenna Ibrahim. Tapi engka asenna Nabi Ibrahim ri lalenna sempajangnge, mabiasa tauwe takkalupa, mapperi-peri, sehingga dia tidak ucapkan itu. Tegi monro? Makkedaki, "Allahu Akbar kabira." Ketu kita kabir. Allahu Akbar. Kita baca doa iftitah. Allahu Akbar kabiran. Walhamdulillahi katsiran. Sunnah mi ye, sunnah, bukan wajib. Tidak apa-apa orang salat tidak menggunakan doa iftitah. Yang wajib adalah Al-Fatihah. Tetapi alebbirenna iyare doanya adalah menyebutkan nama Nabi Ibrahim alaihissalam. Sifa'na, engka barakka'na kuro. Sehingga mabiasa melo tellolongeng barakka, mapperi-periwi, de' napoi ero adae, sehingga dia tidak mendapatkan berkah di dalam salatnya. Pura massempajang, tette matoi masussa pappeneddinna. Pamakkedai Nabitta, "Yaku macaiko, kamu dalam keadaan marah, kamu dalam keadaan sedih, coba-coba ambil wudu. Jika wudu tidak mampu untuk menurunkan tensimu, maka salatlah. Jika salatmu tidak mampu untuk menurunkan amarahmu, maka mengajilah. Jika mengaji tidak mampu untuk menurunkan amarahmu, maka salatlah kembali. Amarah itu akan turun, emosi itu akan turun." Tapi magi pale iyana sebab ustaz, tette toka macai. Nasaba magai, ri lalenna sempajanna de' nalolongeng barakka. Tegi monro barakka e? Allahu Akbar kabiran. Walhamdulillahi katsiran. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Kuni monroe sifa'na Nabi Ibrahim. Hanifan musliman. Iyaro dua. Asenna tu Nabi Ibrahim koro. Hanifan. Aga yaseng hanif? Orang yang condong kepada kebaikan. Hanifan. Biasa toni engka malengnge aseng anakna Hanif. Condong kepada kebaikan. Magello aseng ero. Hanif. Hanifan. Musliman. Musliman. Muslim. Jaji, akkamma to makkeda aga agamana ero i Nabi Ibrahim? Nah, agamanya Ibrahim musliman, muslim. Orang Islam. Tomatoa malebbikeng yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah disebutkan nama Nabi Ibrahim. Mellosi memeng Nabi Ibrahim ri Puang Allah Ta'ala. "Rabbana waj'alna muslimaini laka Nasambung ayat, "Wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana." Manasikana, dari kata manasikana, manasik. "Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim." Eh, Puang, pancajingengnga iye onrongnge, onrong addeppungenna iya manenna rupa tauwe, orang yang beriman. Taitani gare tana maraja. Maddeppungeng maneng tauwe kura. Degaga to makkeda loma iya haji lettu ma ku Malaysia. Iyarega iya hajjikku lettu ma ku Tanalle. Tidak ada seperti itu. Semua orang berkumpul di sana. Orang Indonesia, orang Malaysia, orang Palestina, kasihan, berhaji, manasikana. "Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim." Pancajingengngai Puang re. Jaji iyanatu naddeppungeng tauwe nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim. Jaji ko makkutana matu anak-anakta, makkeda magi nengka Nabi Ibrahim, nasaba okkoro paddoangenna Nabi Ibrahim. Silakan nanti dibuka surah Al-Baqarah. Engka tu koro. Nah, bisa kita lihat. Melo doa ri Puang Allah Ta'ala, tapancajinga onrong addeppung. Manrasa-rasaki sappai Bapak Ibu. Sipaddara-daraki sappai iyaro waramparangnge. Bahkan iyaro ellinna gabae, defa nalengngi pappettue. Nateppangkani fassinge'na kantor Departemen Agama, makkeda, "Ibu, menre'ni tu asetta tau pemawi, tegana naseng." Siagani makkukkue. Yang kemarin ini yang baru-baru berangkat saudara kita ada sampai 55 juta. Nah, 55 juta. Pak Haji Adi barangkali masih berapa dulu naik ke Tanah Suci. Kalau plus hampir 300 juta sekarang. Nah, bandingannya sekarang. Pak Haji siaga biasa? Masih 11. Kalau Pak Haji Tahir masih 21. Nah, setoran kita sekarang 25. Bangsa iya, insya Allah tau pemeng bersama dengan orang tua, empat orang, insya Allah saya mau menemani orang tua saya untuk berhaji. Saya berminta kepada Bapak Ibu untuk mendoakan kami sekeluarga bisa menjadi haji mabrur. Kalau sudah ada nomor kita keluar, apapun yang dilakukan, nasaba iya kuloki mattajeng siaro losiki soro siattoppo iyaro. Nah, kita ini menunggu sudah 15 tahun. 15 ni taung mattajeng. Jaji ko kan anakta makkukkue daftar, menunggu 30 tahun, kalau umur 17, bae latoki matu, macoero matu, nanae nappaki menre tana maraja. Manrasa-rasaki sappa, sipaddara-daraki sappa, ipaddeppungeng hanya untuk bayar pesawat, hanya untuk bayar hotel, hanya untuk bayar makanan. Makkamajaki, masoli ellinna anre kurao. Magi na masoli, nasaba degagi balu bale torowani. Degagi balu bale bece-bece. Na iya tomi di namassifa anreta iya kukkuero. Lofekka kaju dokki loro. Lofekka gammi-gammi urang pecca-peccaki lemo. Mabesse-besse. Kukkurao degaga. Masoli anre kurao. Daging onta yanre. Jonga, sapi yang diimpor masuk ke Arab Saudi. Masoli ya, manrasa-rasaki. Sappa iyaro. Tiba-tiba menre nomoro'e, dibayarkan itu demi untuk mendapatkan itu. Sehingga berkorban namanya. Itulah berkorban. Apa ena nae makkukkue iro semmakkorban adalah maggere. Idi igereki, ye den risseng ale berkorban. Agae de igere, itulah sifat kebinatangan, itulah ketika orang makkaroba, ibu-ibu, bapak-bapak yang kesenna dalam kelompok, nasseriki, deto nawajib, nasseriki lokkeng mita iyaro maggere tawe. Ya kurni maggere, lesuni. Pada saat disembelih itu, pada saat disembelih, mareloki ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, gere manengngi iya manenna sifa olokolo iya engkae ri lalenna watakkaleku nennia keluarga." Ero bae, "E Puang, Gere manengngi iya manenna sifa olokolo iya engkae ri lalenna watakkaleku, nennia iya manenna keluargaku, nennia e Puang, tapaccolo maneng iyaronna dosaku, pappadai accolo'na allaringenna darana iyaronna sapie. De'tu to makkaroba bawang. Itu sebabnya kita datang. Jangan kita datang makkaroba makkeda, "Iya, otakna mi je upoji manre." "Iya, atena mi iya molenga. Iya, anunna mi, juku ellonna mi pojo." Tidak boleh begitu. Daging kurban itu harus dibagi tujuh, fetu, mappammulai ulu lettu ikko, ande wedding iyaro ikko. Bahkan olina iya tonna olokolo'e tidak bisa diberikan sebagai hasil atau gajinna eronna pajjamae. Tidak boleh. Kecuali pada saat kita mau berkurban, makkumpuluki iye fetu dalam satu kelompok, yang kemudian pada kelompok itu rapakki. Makkedae, iye idi ro witaro tonriolo, iye makkaroba fetuki ku sikelompok. Iyaronna kelompokku ya fada lokka manengmi maro manre es buah. Fada lokka maneng mero coba barongkoe. Iya ku cappuni barongkoe fada medde manenni. Hai, dena gaga jokka duangngi majjama. Dena ga jokka kasi mappapaccing funna bolae. Dena gaga lote manre coto tapi dena lo lokka monyo ero na taiye. Bagaimana caranya? Jadi rapaki di fetue. Bagaimana umpama pappada iyaro kelompok utangani? Untuk satu ekor sapi disisakan satu kaki, paha. Satu itu yalengngi untuk pajjamae. Yang tiga kaki dan semua badannya itu dibagi tujuh untuk semua anggota kelompok. Jadi seperti itu. Bisa saja dilakukan. Tetapi de wedding yala makkeda iya riko gajimmu e. Iya riko tawamu nasaba iko majjama. Tidak boleh. Harus ada kesepakatan antara di dalam kelompok yang tujuh orang itu. Seperti itu. Maggereki. Maggere manenni, kaka pai di pajjama dari maggereki, maggere saping. Depa gaga, Bapak, sampinna Pak Haji. Maderrini magge, Pak, mabiccu-biccu wita, Pak, anu tayyata. Berarti mo. Aggereni matu iya ridi. Ajani ni tajai ro Pak Imam maggere. Mage nasaba loni tauwe nasui cotode, defi gaga Pak Imam siaga sapi nagere. Nabi kita dulu maggere itu 63 ekor sapi dia sembelih. Yako ka makkeda malemma Nabitta, maraga taunna Nabitta. Tabayangkani bawang, 63 unta nagere dalam satu hari itu. 63. Idi nappi tellu nagere Pak Imam, dena to manresso. Jadi sapi itu disembelih. Bagaimana caranya sembelih? Ufagguruni rahasiana pada agere memekki, aja ni taja Pak Imam. Kuloki maggere, majjenneki yolo. Apalagi ku poleki malleppe, majjama-jamaki yang bukan haram. Majjama-jamaki, luke tu jenne e, ajjenneki yolo. Setelah majjenne, sappaki bangkung, yako parellu li memenni bangkung paggere. Ada panitia masjid, tolong dianggarkan itu. Beli golok khusus untuk imam paggere di masjid ini. Engka itu, Pak, yang harga sampai ada yang 1 juta, 2 juta itu. Belikan itu. Jangan ditaruh uang masjid. Pakai untuk beribadah, tapi ku puri pakai palesui. Aja male loko bolang. Nah, lamana kalau, jangan, bawa kembali. Itu milik masjid. Siapa yang mau menyembelih, silakan. Ada golok di masjid. Golok itu, yaro paggere'e, sitinaja de wedding riabbetta ri laingnge, deddi riakkirekeng ri laingnge. Umpama iyatoro ripake maggere, iyatoro ijokka matu ijattubangnge wettu untuk napake tauwe makkire-kire, iyatoro matu ipake lokka makkanco daung, ndak boleh. Ndak boleh dipakai seperti itu. Kenapa ditakutkan? Jangan sampai ada iyaro dadi'na ottie atau rotakna onna iyaro ajue majjekke kolonna sehingga dia merasa sakit. Itulah pesannya dari Nabi Ismail. Makkeda, "E ambo, Sebelum engkau menyembelih saya, janu ceritangeng iyaro, tesseng manenni iyaro. Pasennami Nabi Ismail, "Ambo, yang pertama narekko maeloki maggere, talillingi limatta." Iyaro na waju ustaz taro talillingi, jangan sampai terkena percikan darah. Iya ku naitawi naseng indo'ku, jangan sampai naitawi ro na darae, namesse babuana na de' tajaji gereka. Begitu ceritanya. Jadi idi iyalani sunnah, makkeda ku loki maggere ililling. Agi-agi lo igere. Loki maggere bale, loki maggere manu, loki ma ibu-ibu, loki mabbaji saping dililling. Nasaba yang terkena darah itu tidak boleh dipakai salat. Nah, darah itu najis hukumnya, tidak bisa dipakai untuk salat. Ililling na, "Ambo, talillingi ro wajutta, nainappaki mangolo ri Baitullah, nah, kiblat. Setelah itu adalah taroi matareng pisota, taro matareng bangkutta." Jadi wettunna nagere Ismail, nagere Ismail, de'di nanre, de'di nanre bangku. Akhirnya makkutana, kada de' kapang namatareng iyaro na bangkuku, nabbetta wekka tellu mafui batue. Kemudian dia sembelih lagi, tidak bisa. Nasaba mage, ini hanyalah sebuah prosesi. Tidak boleh orang membunuh manusia. Tidak boleh. Ini hanya diberitakan bagaimana bentuk keikhlasannya. Nasaba engka to makkeda iyaro yasengnge akkarobang mappammulai Ibrahim wettunna maelo nagere Ismail, tidak. Suatu saat sebelum Ismail lahir, nabberangngi iya manenna olokolo'na Ibrahim nasaba fappelihara olokolo. Nabberangngi iya manenna ronna olokolo'na. Sapinna, semua yang ada biri-birinya, pappadidi bembe'na nabberang maneng. Akhirnya datanglah sebuah sahabat, "Wahai Ibrahim, maga ko nengka talliwe-liwe mappakkutu mabbere?" Pappada idi kukka umpama nawerengnge Puang Allah Ta'ala keimanan, yabberang maneng ro motoro'e, yabberang maneng ro sepedae, yabberang maneng ro na otoe, makkada balu maneng iyatu mollingengngi saping, kemudian kita berkorban. Mappakkuro Ibrahim, maddatu massebbu nabberang olokolo'na. "Ibrahim, magi nengka naseng talliwe-liwe mappakkiki tu mabbere?" Apa jawaban Ibrahim? Makkeda, "Wahai sahabatku, iyawe he naseng hanya titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Engkalinga gare ada-adanna ero Ibrahim. Iyarewe naseng hanya titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bennengnge engka mopa nawerengnga Puang Allah Ta'ala lebbipa na iya pabberena iya essoe kepada saya, maka saya akan memberikannya. Bennengnge nawerengnga anak Puang Allah Ta'ala 86 tahun. Mattajeng Ibrahim degaga anakna. Engkana gigi kue 86 tahun. Depa gaga anakna. Alhamdulillah, kemanenna tu. Ya botting perumah ko ya. Ya ku genne'ni sitaung na depa gaga anakna, ya pada makkutana tu, magiro, magiro. Ini Nabi Ibrahim ini 86 tahun. Mattajeng. Aga napau? Bennengngi nawerengnga anak Puang Allah Ta'ala. Pada saat anak itu lahir, kemudian tiba-tiba engka parenta makkada, "Akkarobangngi iyatu anakmu Ibrahim, gere iyatu anakmu Ibrahim sebagai tanda malabomu lao ri padammu rupa tau, maka saya akan lakukan." Bayangkan iyaro Nabi Ibrahim. Jadi ku makkada-adaki bapak dan ibu, aja lalo natalliwe-liwe. Ada contoh. Magello ada-adanna sebenarnya, tetapi besar sekali. Yulle magi idi mola iyaro. Apalagi banyak di televisi. Makkada ku terbuktiwi asli iyaro, aja nupodang aga asli. Atau iya ku terbuktiwi palsu iyaro, potong tangan saya. Wah, tak cakite-kite di orang beriman. Wah, begitu memang bahasa politik. Metau ka iya. Saya takut. Kukuki pesantrengnge, degaga idi mappagguruakan anakta mappagguru. Jangan sampai keluar dari mulut kita. Agguru iyaro na Nabi Ibrahim. Kalau sampai saya terbukti mengambil uang itu sebagai uang korupsi, maka gantung saya di Monas. Bayangkan ero, makanya segantung di Monas. Sedangkan manu'-manu' igattu kura Monas mate, apalagi ko tau. Dan sampai sekarang belum terbukti. Dan dia terbukti bahwa dialah sebagai orang yang mengambil uang itu. Tetapi dia tidak bisa membuktikan, maka saya akan digantung di situ. Tidak. Jadi bagaimana kita ini beragama? Ah, itu bahasa-bahasa politik, bahasa-bahasa biasa. Kalau saya pribadi, aja to talliwe mabbicara-bicara ki, jangan terlalu, aga naseng tauwe, takabburu. Ero na Nabi Ibrahim, bennengngi engka nawerengnga anak Puang Allah Ta'ala, nateppa engka parenta makkeda, "Gere iya tu anakmu Ibrahim, maka saya akan sembelih anak saya." Bagaimana kira-kira? Kejadian tongeng, itulah yang terjadi. Pada malam hari bermimpi dia, "Ibrahim, engkanitu Ismail. Saya ingin melihat," Allah Subhanahu wa Ta'ala, "kami ingin melihat bagaimana keikhlasanmu itu untuk menyembelih anak itu." Woi, mappikkiri ini. Iko tu pura poi. Mappikkiri pada malam pertama. Anu mi rehe. Ajjaru-jaru setang mi rehe. Sekalinya malam kedua bermimpi lagi. Makkeda Ibrahim, "Fapolewi iyatu ada-adammu. Mampukah engkau melakukan? Gere iyatu anakmu." Barewe. Depa-depa na yakin. Idi je na, idi na gare. Engka anakta. Tarola nalengngi Puang Allah Ta'ala, ala anak 12 umpama nalengngi. Teppaka parenta makkegere itu anakmu seddi loki kira-kira. Apalagi ko nak seddi-seddi memang na. Sedangkan kumui bola mangajie, naicubi anakna de nisseng pallepai alefu ain, ha, ha, kho, sa, sya, o, teppi cubi ku ibu gurunna, o, teppa nenena, kalau ke macai maga nasa caona ko pengajian aku. Ibrahim yang suruh gere. Pak Haji, loki gere ku kena ta. Teppa makkeda Puang Allah Ta'ala gere anakta seddi untuk makkaroba. Iya, saya tidak terbayangkan itu. Ibrahim. Ini bukan kisah ini, ini dalam Al-Quran. Alengi contoh Puang Allah Ta'ala. Jadi pelajaran pertama tadi, ya ku makkadadaki, aja na talliwe-liwe. Ya ku lulusui matu anakku P3K, loka mappuasa siuleng. Namu Ramalang de tu nakenna puasamu 29 puasamu, teppa loto lekke maccue malleppe inggi ka diolo. De pa nakenna te 30. Teppa tappulo bola. Ku matu lulus anakku P3K. Loka mappuasa siuleng aja ma. Aja ma mula. Tassiesso ma loka mappuasa. Sudah ni. Ku mulle paggenna'i tellung esso silakan, Senin, Kamis, Senin. Ku mulle pappole ri bulan lain silakan, jangan talliwe-liwe. Yakukka matu saro matu iya elli gabakue. Loka pattarumana lokka masiji'e. Asisenna engka maro elli gaba 10 juta. Oh, namo 1000 rupiah de tu kan lokka masiji'e. Ja talliwe-liwe. Natagi ko tu Puang Allah Ta'ala, menagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipagguruakko anakta ero. Jangan terlalu terlewat ketika berbicara. Ingatkan saya waktu, Pak Haji, kalau sudah. Ya. Sambil menyiapkan pertanyaan, Bapak Ibu, silahkan. De'pu podaki rahasia, kalau podaki itu rahasia. Pak Witi itu mabiccu-biccu tayyata, kalau podangi itu rahasia. Aja ta poda-podangi melo tulung, aja ta poda-podangi. Kuna bawangi laleng masiji e. Sibaku rekamangnge. Ya. Jadi seperti itu. Bennengnge naseng engka nawerengnga Puang Allah Ta'ala, saya akan sembelih. Papole itu, malam ketiga datang lagi. Ai, tidak, saya akhir silas. Aga napau Ismail, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas salihin." Ambo, yaku pale iyatu parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, silahkan lakukan. Engka naga nate dia makkoro, belum ada. Idi lagi to mate dia loppa pole ro. Ya Allah, yaku pale'na engka itu parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, ambo'ku, satajiduni, lakukan, sembelih saya, sembelih saya. Inna insyaallahu minas salih. Kita akan bertemu sebagai orang-orang yang saleh. Tidak jadi disembelih, karena itu hanya sebagai tes, ujian. Loi teski, ujiangngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda mulle maga itu pancajiwi itu bisnismu, engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mettama juma, de mopo mulle sele bangko-bangkomu dangkang, engkau belum bisa berkorban. Mettama uleng karoba, na de' mopo mulo pugau'i sunna'e, engkau belum bisa berkobar. Aga sunna'na? Sekarang tanggal 24 Mei. Tanggal 28 Mei, kalau Muhammadiyah sudah menetapkan bahwa masuk 1 Zulhijjah. Maka dalam bulan Zulhijjah selain puasa, kita disunnatkan untuk tidak memotong. Jangan lagi maccukkuru, jangan lagi memotong kuku, tetapi bukan tidak boleh, bukan berdosa. Artinya, yakku muttamani iyaro 1 Zulhijjah, maka ya kita lagi tidak boleh. Hari Rabu, yakku esso Selasa pada cukkuru maneng metoni, rette maneng metoni iyaro kanuke, tafarengngerangnge nanae, silakan, ini, potong kuku. Tetapi bukan berarti wajib, tidak boleh melakukan itu. Jangan. Nasaba engka to maladde-ladde jamanna ku pasae. Marota, tuli marota kasi limanna. Seperti yang langsung tersentuh dengan tanah, marakka. Itu kan biasa kotor, cepat kotor itu. Boleh memotong kukunya. Nasaba akkama makkeda, "At-tahiyyatul mubarak." Wih, teppa malotong maneng ku cappa'na pajjellona wa. Kotor, mappagguruki, engka kanuke malotong maneng, engka nanae mapaccing maneng. Potong kukunya. Tetapi bagi kita yang mau menjalankan sunnah, jaga itu. Dalam 1 Zulhijjah itu sampai 10 Zulhijjah, itu jangan dulu mappugau yang bisa mengotori ini, mengotori kuku. Idi loi maccukkuru, insya Allah hari Selasa saya potong rambut juga untuk bersiap pada 10 Zulhijjah. Jadi seperti itu sunnah-sunnah. Bagi orang yang mau menyembelih, maggereki, upodangi rahasiana baca-bacana. Makkedaki, "Bismillahi, Allahu Akbar, Allahumma taqabbal min." Iga umpama Haji Tahir wa ahlihi. Deni fattaro ero makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim." Tidak. Tetapi, "Bismillahi." Ibu-ibu, loki maggere bale ku bolae. Loki maggere tello kannasa iti. Nah, ero ipaja na, "Bismillahi." To? Tafala manenni. "Bismillahi. Allahu Akbar. Allahumma taqabbal min," iga senna bapakna, "wa ahlihi," dan seluruh keluarganya. Tafalani to? Aggere manenni matu. Jangan lagi menunggu Puang Imam, makkeda, "Taja jo Puang Imam, ka kurate, ka kurate." Metta ladde loni manresso, tapi malufuki. Engkani tehe mecce, we, tegi teppa mala iyaro nangka teppalena loko maggere. Meccei pengajian pada malam ini. Apa gunanya pengajian kita, Pak Haji, kalau tidak ada? Bagaimana kita, Pak Ustaz, maggere ki ga? Jenne yani seraka to, sikasifa iya taiyaku de. De nengka nakkatenning bangkung. Nah, serahkan kepada semua. Aja ni di teppa makkeda, "Wah, iya apa pale gerena." De nengka muakkatenning, aga sende nengka muakkatenning bangkung. Ah, jangan. Serahkan kepada ahlinya. Hanya saja bacanya berani. Bismillahi, ulang siwemma. Allahu Akbar. Allahumma taqabbal min Haji Abdullah wa ahlihi. Seperti itu berkorban. Digere. Makkedai tomatoatta riolo, yaku igere'i, yaku lai, isoro yolo, nappa igetteng, nappa isorong. Tegi-tegi monro bunge'na, makkotoro rewe'na. Seperti itu kan? Kalau di dalam Islam tidak ada seperti itu. Loki gettengi ga yolo, loki gessorong yolo, tidak ada. Yang penting yakinkan bahwa aja nakennaki ero darah. Rahasianya adalah, yaku igetteng ero na bangkungnge, pasti natabbeccikki darah. Jadi kuncinya sorong yolo, kemudian ditarik, kemudian disorong lagi. Usahakan hanya tiga kali saja. Namate iyaro. Aja na ufappakui. Engka to wita, Pak Haji, mohon maaf, mohon maaf, saya tidak, ku anu runtu, ku fasa, kurate perbatasan Malaysia si Indonesia. Iyaro wita anu, ku fasae, manengka ero manu'e, teppana fappakku bawang ellonna, no. Woi, ndak boleh begitu. Gere'i dengan baik. Teppa nakkatenning lo, nakkatenning lo, nappa napakke. Teppa nagere napakke. Ya oke lah kalau baca doa, tetapi menghadap kiblatnya bagaimana? Teppa mangolo kumirate aga, teppa nadigaje ne'na je aga. Ah, itu semua yang perlu kita ubah. Teppa na cubi mi wawang lona makkue nappa. Nah, jangan beli di tempat yang seperti itu. Kita mengamalkan, mengamalkan. Jadi seperti itu barangkali. Ya, Pak Ji, silakan bertanya. Saya. Terima kasih, Pak Ustaz, kesempatan yang diberikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya mau pertanyakan, Pak Ustaz, kan dikatakan bahwa berkorban atau haji dan berkorban itu hukumnya wajib bagi yang mampu. Ya, yang mampu. Nah, saya minta dijelaskan secara terperinci yang bagaimana sebenarnya yang dikatakan mampu. Yang mampu. Bagaimana, apa, klasifikasinya lah gitu. Ya. Orang yang mampu itu, ya. Makasih, Pak Ustaz. Ya. Terima kasih. Pertanyaan selanjutnya nanti saya jawab dulu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar." Kata ya, apalah ya, Rodo? Ayat yang sangat pendek. Tellumi bawang. "Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Inna a'tainakal kautsar." Pura maneng ware pappenyamengnge. Pura maneng ware pappenyamengnge. Makkeda, torika marello ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tawerengnga maega waramparang." Tetapi ketika sudah salat, degaga ero waramparangnge sampai 20 tahun, teppa makkeda, "Ai, nacecceka Puang Allah Ta'ala." Torika marello makkeda, "Eh, Puang, tafattuju lalengengnga anakku. Tafancajingengnga fagawe anakku. Tawerengngi atuo-tuongeng iya madecengnge anakku." Tetapi sampai sekarang, demopa nalolongeng ero deceng onna ana'e, depa natarima pegawai, teppa makkeda ri lalenna atinna, "Ai, de natarima paddongekku Puang Allah Ta'ala." Tetapi padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menyatakan bahwa, "Inna a'tainakal kautsar." Pura maneng ware pappenyamengnge. Saya sudah memberikan semua nikmat itu. Iyaro ko makkitaki matammu ro, pakkitammu ro, bukankah itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mega tau melo makkita, tapi de nulle makkita, sudah buta tomatoatta, boleh lo lokka masiji'e, tidak bisa lagi de nisseng makkeda tegi sumpa, tegi addene. Banyak orang yang masih ingin mendengarkan, makkeda, "Muttamani garo nak subuhe?" Makkeda, "Depa, Mbo," padahal sudah masuk. "Muttamani garo nak uleng Ramalang?" "Depa, Mbo." "Moni ni genrangnge, muttama uleng Ramalang nak?" "Depa, Mbo." Telinga yang sudah tidak ada. Ada orang yang memiliki kendaraan bermotor. Motor, oto, baru ifamaru mattaru, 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 meledak itu barang. Baru ye. Tapi coba kita pikirkan yere jantutta. Jantung kita berdetak terus, bergetar terus. Ketika jantung ini berhenti, maka kita akan mati. Jangankan kita hidup, tidur saja, jantung ini tetap, tidak pernah berhenti sampai sekarang. Mappammulaki rijajiang, mappammulaki ri lalenna paremananda indo'ta, de nengka na berhenti ro jantungnge sampai sekarang. Yang sudah berhenti, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tetapi aga naseng Puang Allah Ta'ala? Walekko itu jantungnge, walekko itu ginjal e. Ada orang yang berobat sampai Malaysia, ada berobat sampai Singapura untuk mendapatkan kesehatan, mammiliar, majjuta melo nawaja, melo sembuh, tapi apa yang terjadi? Rewe tette mato mappakkuro rewe Indonesia, tidak ada perubahan. Lo iro sehat. Idi alhamdulillah engka mopi nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Bukankah nikmat yetu? De nelloi Puang Allah Ta'ala, maka de tonna fakkitammu, ya tonna farengkalinga daung cilimmu, ya tonna jantummu, ya tonna watakkalemu, ya tonna uttumu mupake lokka massempajang, waja maneng iyatu tasseratuna juta. Tidak, de nello makkoro Puang Allah Ta'ala. Yang diminta hanya dua. Yang pertama, fasallili. Aisa fasallili nateppo lena. Iya ko muttama wettu sempajangnge, sempajako. Muttama wettunna sempajang subuh, otoko massempajang subuh. Wettunna sempajang loro, sempajang loro ko, ajjumako. Wettunna sempajang mangaribi, atau sempajang mangaribi ko, jangankan kau, anak-anakmu saja tidak bisa kau panggil, rewe ko mena atau massempajang mangaribi, tidak bisa lagi. Sempajang issa mappari-pari ko nasaba mage melo no matinro, bahkan de massempajang issa. Bagaimana engkau bisa mensyukuri nikmat? Nah, iyaro bawang nello Puang Allah Ta'ala, iya maneng tu ku lalenna watakkalemu iyatu. Yang diminta, "Fasalli li rabbika." Fasalli li rabbika, assempajakko. Dan yang kedua pertanyaannya, Pak Haji, wanhar, akkarobako. Aga yaseng akkaroba? Iyakku makkedako taralapi matu balu-balukku nappako makkaroba. Magapi nappako makkaroba? Iyakku makkedako natarimapi Puang Allah Ta'ala paddoangekku, wello doangeng maneng anakku, magapi nappako makkaroba? Iyakku makkedako sehat-sehat pa matu, maega-ega pa matu waramparakku, iyaregga leppe manengpi matu inrekku nappaka maelo makkaroba, magapi nappako makkaroba? Na de napajana naujiki Puang Allah Ta'ala, iye. Engkanaga jaminan makkeda mega matu duita kurao tahun 2026? Engkanaga jaminan 2027 kita masih hidup? Jadi ukurannya orang yang mampu untuk berkurban adalah orang yang mampu menjadikan dirinya merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya adalah, yaku ifake mofi ro fakkitatta manyameng isedding. Yaku ifake mofi ro farengkalingatta, wi, nyamenna sedding. Apa engka to tau, "Purano manre ambo?" "Ah." "Purano menung indo?" "Ah." Lomo paro pake do cilinna, "Ah, amani bawang." Yaku mufeneddingeng iyaro makkeda, wi, nyamenna sedding. Dua farellona Puang Allah Ta'ala. Ajana muajaka, maka makkoro Puang Allah. Ndak usah ko bayar saya. Yang ada lah, kuattu sempajang ya, sempajakko. Yang kedua, wanhar, berkurbanlah. Akkarobako untuk apa? Untuk kau juga. Untuk engkau bagikan kepada saudara-saudaramu. Jadi bukan ukuran bahwa maega fa dui nappaki makkaroba. Bukan ukuran bahwa engka fa matu faddongekku iterima nappaka lo makkaroba. Tidak bisa ki berkurban itu. Yaku engka cedde, fassa-fassa cedde. Yaku engka niat, insya Allah pasti engka itu. Aja mateppa temaelo melli saping, akkelompok-kelompok ni jolo du, fetu tau. Nah, siap berapa sekarang ya, ya lo wolai. Ukalola kelompok e ku masiji e, ada kelompok satu orang 2.285.000, harga sapi cuma 15 juta. Makanya mana mega ladde, Ustaz? Iyo, Pak, loki kasi'na pura matu boleh onro magere lo iya lette pengelli otti, pengelli tello, lo mabbarongko, lo melli sirup DHT, lo mappisang ijo, lo maccanggo, mallanggoseng. Patu ja, loni melli kantong-kantong. Iya, iko tappa mukantongi bang medde, dena tu gaga missang kedingga papaccingi tainna, iga bissai daran, patuju maneng iyaro. Nah, jadi seperti itu. Jadi seperti itu, Pak Haji. Ukuran orang yang berkurban adalah ukuran syukur fiki. Walhamdulillah. Ya, silakan, Pak Haji. Baik. Terima kasih. Iya, elo wakkutanang mengenai hewan yang dipotong. Hewan yang dipotong. Nah, aga solusinna? Karena pernah saya lihat ayam dipotong, mungkin belum putus uratnya, jadi jalan. Tapi belum putus uratnya. Nah, masih jalan. Jadi apa solusinya kalau terjadi kejadian begitu? Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, pertanyaan yang bagus sekali, Pak. Maderri tongeng ya, wita. Iyana lai urma gore, magere we, teppu moto ta manue laru, mabele olo mattolili, nalolang onna ero nonna. Jadi kuncinya adalah kesalahan ada di panitia masjid, bendahara masjid. Magi de muellingengngi piso sibawa bangkung paggere jamaah. Kesalahan Anda di situ. Karena pisau yang dipakai mungkin tidak tajam. Jadi passediaki pisau yang hanya dipakai untuk menyembelih. Apa iyana naseng tawede tu ku masiji-masiji laingnge, bukan di Al Munawwarah saya bilang. Iyaro naseng iya invest, apa, pengadaan untuk masjid adalah yaitu paccemme to matemi sibawa itu lemari untuk, bukan itu. Aggerekeng disiapkan untuk itu. Mebbuki batong untuk yassioreng, yarega liri untuk yassioreng. Idi loki maggere, siabbuki sapang ke tegi kepo panasa kue, tegi kepo cempe yassioreng. Kenapa di masjid tidak disiapkan tempat seperti itu, kasiang? Luanna te tanamoe, bukan di sini, bukan di sini. Di luar sana, bikinkan tempat-tempat kuro massegi empa, kemudian di patettong batong kuro, pappada Pak Ji, yang ibu-ibu yang pernah umrah, ya ku lokaki ku Musdalifah, dari Musdalifah ke Mina, di sebelah kiri, aga senna melontar jumrah, ada itu di sebelah kanan di atas ada kubah-kubah kecil. Engka koro aga senna. Kuniro monro igere Nabi Ismail, nanti di-searching di Google. Buki makkoro, bikin seperti itu. Kubah-kubah kecil makkue, ulu-ulunna iyaro. Aggerekenna Ismail, tapi agak-agak besar, maloppo ladde tosi ri liri. Kuniri palewu Ismail. Nah, bikin ki juga seperti itu, tempat maggereka. Jadi magello. Mebbuki pappada tu bujungnge, engka laleng uwaina nokro di situ lah, nanti darah di situ mengalir, jadi seperti itu. Orang biasa bingung, makkeda, "Yagani, loi mellingi seragam majelis taklim?" Tidak bisa juga karena uang jamaah ini. Makkeda pada loki no tu Sengkang melli seragam, jilbab, oh, tidak boleh uang masjid dipakai untuk itu. Tapi yang dibolehkan adalah siapkan apa, alat apa yang dipakai untuk berkurban. Jadi seperti itu. Mungkin sudah terbuka. Tabe, ya. Pak Ustaz, ada barangkali dari Oh, ada, Ibu. Ibu. Satu. Iya, Ibu. Terima kasih, Nak. Barangkali bertolak belakang dengan pertanyaan Pak Haji Tahir, yaitu siapakah sebenarnya yang mampu untuk berkurban. Nah, dalam hal ini kalau kita membuka YouTube, kita bisa menemukan berbagai macam pendapat, antara lain yang bersyarat untuk berkurban adalah kepala keluarga. Oh, ya. Iya. Tetapi dalam hal ini, sebagai ajang pembelajaran, maaf, mungkin ini yang saya akan berikan pendapat, untuk pendapat dari Pak Ustaz, bahwa saya berpendapat bahwa bukan hanya kepala keluarga saja, tetapi sebagai ajang pembelajaran bagi keluarga yang memang sudah bisa, sudah mau. Ya. Jadi, katakanlah dia tidak mampu, tetapi dia sudah mau. Ya. Jadi, saya anggap sudah mampu. Ya. Nah, katakanlah dalam keluarga saya, saya melatih anak saya untuk ikut berkurban, katakanlah tiga orang, empat orang. Ya. Bagaimana pendapat Pak Ustaz? Karena kalau kita buka YouTube, itu yang bersyarat saja adalah kepala keluarga. Terima kasih. Iya. Ibu Haji Idrus, ya? Iya. Ya. Pada menasa wita ke pede malolo ki wita, jadi dewi seru baki. Al-Fatihah untuk Bapak Haji Idrus. Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Jadi pertanyaannya Ibu Haji adalah, makkutoro iya bolae, koro yase Soppeng. Di Soppeng itu mallagawi lakkenna, pada loi menre aseng. Maka diikut tu naseng bapakna tonriolo, iya tosi menre aseng. Makkoro Bu Haji ya? Nah, iya tosi. Yang di dalam Islam kita sudah diatur, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin bagi perempuan. Ya, kuita neka, saya memandangnya dari sisi agama, siapapun itu, kapanpun itu, yang naik namanya itu adalah laki-laki. Niga burane kuro. Aja na to mallaga makkeda iya tosi bapakna, apa niku tu biasa menre aseng. Nah, tidak. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Namanya saja bapaknya. Jadi, bagaimana saya di atas supaya fa tersinggung amma si lakkenna na de najaji makkaroba, ufaddambangi ro nasengnge, umpama Haji Idrus almarhum dan Ibu Hajjah Farida. Nah, seperti itu. Upasiaddambangi ro naseng aja na tersinggung. Fa idi budaya kita orang Islam seperti itu. Kemudian, iya toro aseng-asengnge tolong disebutkan setiap kita ingga metu maggere padi, engka yafla ni onna asenna. Allahu Akbar, Allahumma taqabbal min, ini disebutkan wa ahlihi dan keluarganya, supaya mereka cedde'pi, bagaimana orang yang berkurban yang sudah meninggal? Mate ni, wedding mopa ga yakkarobang? Bisa saja. Bisa saja berkurban orang yang sudah meninggal. Karena mate ni je bapakna, wedding ga iya uwajaro wakkarobang? Bisa saja. Tetapi itu sebenarnya perbuatan yang sia-sia saja. Wedding mato berpahala, tapi sia-sia saja. Iya magellona idi'na makkaroba, nasaba orang yang berkurban itu apa yang dilakukan anaknya ikut dengan orang tuanya. Buktinya, iya ku ifagguru anakta mangaji, ipati mangaji, age-age nabaca anakta Qur'an, oh, temmangki dia makkeda, "Saya niatkan untuk ibu dan bapakku." Teppa langsung iyaro na appalanna mangajinna anakna, nalolongeng na lapong tomatoa. Makkutoniro idi, iya tuoe, iya ku makkarobaki, maeloka makkaroba wa ahlihi. dan keluarganya, macce maneng orang yang masih hidup dan orang yang sudah meninggal dunia. Sehingga mari kita, Bapak dan Ibu, mega mopa nanti kita sambung di tempat yang berbeda. Apakah di arisan-arisan Ibu Majelis Taklim, insya Allah bisa saya datang kalau saya diundang. Yang jelasnya makkeda aja to makkaroba mita makkeda mega na duiku, jangan. Makkeda mega inrekku de pulle makkaroba. Tetapi jadikan itu berkurban sebagai rasa syukur. Makkeda, "We, nawereng mopa watakkale Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. We, nawereng mopa pakkita mata Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah." Mega to wajai maddatu juta, mammiliar untuk sehat. Untuk sehat. Nalengnga ya Puang Allah Ta'ala, de to nasuroka menre tawe rumah sakit La Temmamala. Masa genne ku 1 juta dui penre kura, de na genne. Mabbenniki tellumpenni de na genne iya tu. Tegani anreleta, tegani pengelli tissu bawang. Siaga memani paccappu ku rumah sakit. Alhamdulillah, maddeppu-deppungengnga keluargaku ku bolae. Insya Allah saya akan berkurban. Napappedallekekki tu Puang Allah Ta'ala. Mari kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana wa ta'ala, kama yanbaghi li jalalik wajhil karim wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ghafir lana, e Puang, addampengika, wali walidina, addampengi to dua ripajajiakku, warhamhuma, amasei iya dua Puang, kama rabbayani shaghira, pada toha namasekku ri wettu baiccuku. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. E Puang, tapatetteka ri lalenna agamata, wa afiatan fil jasadi. Yakku sehat-sehat mopa, Puang, tawerengnga tubuh majjappa, uniakeng untuk makkaroba, untuk amal ibadah saya, Puang, wa ziyadatan fil ilmi, pole ri tudang-tudangengku cinampe'e, tapatattambayangnga paddissengekku, wa barakatan fir rizki, tapabbarakkakeng, Puang, iya manenna dalle ipattamai ri lalenna bolaku, wa taubatan qablal mauti, Puang, mega ladde atassalakku, Puang, mega ladde dosaku, tapatoba'ka riolo temmateku. Wa rahmatan lil mauti, degaga mulle patulu, Puang, ri lalenna kuburu'e, ri lalenna pattakkapo'e, degaga mulle patulu, Puang, waramparakku, wija-wijakku, ana-anakku, wello ri de, Puang, wa rahmatan, tawitangnga tamasei, Puang, ri lalenna alam. Wa maghfiratan ba'dal maut, nennia e Puang, sampongeng manengnga iya manenna jaku wettukku tuo ri lebo'na iyawe tana. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tawerengnga iya manenna decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng tokka iya manenna decenna akhira. Wa qina azabannar, tafabereka, Puang, pole ri api ranaka paccallata. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Da'wahum fiha subhanakallah wa tahiyyatuhum wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.